Tere kõigile! Ja mul on hea meel siin meelerahu konverentsil olla meelerahulik ja jätkata tegelikult väga hästi sellest teemast, kus Madis just lõpetas ja rääkis rollidest, rääkis meeskonnast ja rääkis ka patuoinastest, keda sulgudes ohvriks nimetas. Nii et minu teema, ohver ja liider, annab siit edasi käest kätte uue teeotsa, aga võib-olla ka mitte uue, vaid juba vana ja tuntud. Ilmselgelt paljud asjad, millest me täna siin räägime, tulevad inimestele tuttavad ette. Võib-olla leiad siit mingisuguse uue rakkursi, mingisuguse uue teadmise enda jaoks. Paar sõna endast. Olen pannud siia mõned märksõnad, mis on olulised mul elus. Ja iseloomustan ennast draakoni aastal sündinud lõvina. Mitte ilmselt sellepärast, et ma nii väga horoskoopidest või esoteerikast lugu peaks, aga mulle meeldivad allegooriad ja mul tegelikult meeldivad niisugust tugevad märgid, tootem loomad, kes aitavad elus hästi hakkama saada. Draakon on ju selline loomake, kellel lööd ühe pea maha ja tal kasvab kolm asemele. Kas see on ohver või liider? Ma arvan, et see on ilmselt üks selline liidri mudel, aga kuulaja, hea kuulaja ei pea endale ilmtingimata draakonit silma ette manama. Võiksite mõelda mõne oma lemmiku peale, missugune loom, missugune tootem loom, lind, mis iganes loodusnähtus või hoopiski midagi muud, mõni ehitis või tugev sild, on sinule toeks ja annab sulle sinu jõu olla liider. Ma olen koorijuht ja koorijuhi roll on õpetanud mulle töötamist organisatsiooniga, kus sa pead inimesed häälestama ühele lainele. Sa pead hääle puhtaks köhima ja ma arvan, et selleks on kõige parem siin ka endale ette valmistada väikene jook, kui suu peaks kuivama, sest inimene peab igaks asjaks valmis olema, mis elus ette tuleb. Ja koorijuht ei saa sugugi mitte jätta tähelepanuta, et kui sa ei tee korralikku soendust, siis sul ei tööta sinu organisatsioon pärast hästi. Inimestel võib olla hääl kähe, nad ei oska hingata, nad ei saa hakkama talle pandud ülesannetega. Ettevalmistus, ise enda ja teiste ettevalmistus on ka kindlasti väga oluline osa liidri tegevusest. Ma olen NLP treener, ma olen suhtlemistreener, hiljuti EBS-is sain executive coachi diplomi ja olen väga õnnelik kõikide nende õpetuste üle, mis läbi nende paljude aastakümnete olen kogunud. Ja üks niisugune märksõna või mõte, mis ka aitab väga palju elada ja aitab kaasa, on see, et kui sa oled teinud mingisugust asja, oled ette võtnud ja teinud seda kogu aeg ühte moodi ja see ei õnnestu sul, siis ole hea, proovi midagi muud. Millest me täna räägime? Me räägime, kes on oma olemuselt liider, kes on ohver, kuidas see mõjutab elus hakkama saamist. Me räägime muidugi rollidest, liidri ja ohvri rollist. Millised moodused oleks enesekinduse suurendamiseks ja võib-olla, kui keegi tunneb endas ära ohvri või selle rolli või osa sellest, et kuidas ma sealt välja saaksin tulla? Ja mis parandab meie enesehinnangut, kui me tahaksime elus paremini hakkama saada? Ilmselgelt oleme kuulnud neid võib-olla juba klišeeks muutunud ütlusi, et ohvri mõtteviis on ei suuda ja liidri mõtteviis on ma suudan. Robin Sharma on kindlasti paljude meie jaoks guru ja tema sellist väljaütlemised saadavad meid ajast aega. Aga mida veel võiks või milliseid allegooriaid või milliseid metafoore võib-olla võiks siia juurde tuua. Võib-olla olete lugenud kunagi lapsepõlves sellist lugu või vaadanud multikat Ah ja oh matkal. Ma siit vaatan korraks ja et ma ei eksi tsiteerin. Nende lugu algab selliste luuleridadega. Ah, mul matkast lõbus meel,
oh, et me ei eksiks teelt. Ehk siis niivõrd kenasti on väikesesse laste luuletusse sisse pandud ohvri ja liidri sellised erinevad iseloomu omadused, see, kuidas moodi inimesed asjasse suhtuvad. Või võib-olla mäletate põrsast, kes ala ilma maa tuhnides oli ikkagi edas, et kas oli maa külmand või kärs kärnas. No mõelge ise, kas tegemist on meil ohvri või liidriga, kes niimoodi käitub. Ja tegelikult on ju nii, nagu Henry Ford ütles, et kas usud, et sa suudad või arvad, et ei suuda, igal juhul on sul õigus. Tuled hommikul üles ja mõtled, et täna tuleb halb päev. Ma luban teile, ta tulebki. Aga tuled üles ja mõtled, et ma saan elus kõigega hakkama, mis ma ette võtan. Ja täpselt nii need asjad juhtuvad. Eks siis enese häälestumine, nagu me juba eelnevalt rääkisime, on kindlasti üks erakordselt oluline asi. Ja liidrid on need, kes tahavad teisi inimesi aidata. Liidrid on need, kes annavad ja nad saavad aru, et kui sa annad, anna ja sulle antakse. Tegelikult on maailmas kõik asjad omavahel. Seotud energiajäävuse seadus on olemas, loodust tühja kohta ei salli, ja usu kõik hea, mis sa annad, mida sa jagad, oma energia, teadmised, emotsioonid, oma lahkus, see tuleb sulle tagasi. Mida teevad ohvrid? Ohvrid on aina hõivatud sellega, et nad on kellegi peal pahased, nad kedagi süüdistavad, nad on õnnetud, nad tunnevad maailma valu. Nad loevad kõiki uudiseid, iga asi just kui on nendega seotud. Ja tegelikult on ohvriga ka päris raske suhelda, mitte ainult sel hetkel, kui ta on sinu ülemus, kes lubab, et teda võib kritiseerida, aga tegelikult, kui sa siis talle seda kriitikat ütled, siis hakkab sulle kätte maksma. Madise slaidides oli väga toredalt ka see kriitika ja patoina teema välja toodud. Ohver tahab kogu aeg, et temaga tegeldakse. Ta tahab kogu aeg, et kõik chativad, kõik annavad talle tagasisidet ja kogu aeg kõik kiidavad, et küll ta on tubli ja küll ta on hea. Ja ta alati süüdistab ebaõnnestumistes kõiki teisi. Ta ei näe kunagi, et midagi on tal endal tehtud halvasti. Ma võtsin kaasa ühe raamatu, ei tea, kuidas see siin paistab, ma loodan, et paistab, kui ma siin enda kõrgusel tõstad, täitsa juhuslikult, ausalt öeldes sattus eile näppu, võtsin suvalise koha pealt lahti ja mis te arvate, järsku tuli siin üks koht, mis räägib erinevalt kuutlaadi inimestest. Ma igaks juhuks nimetan ka, kuidas saada asjad tehtud. Erin Falconer on selle raamatu autor. Ja nüüd ta siin kirjeldab, kuidas moodi sa tunned ennast siis, kui sa ohvriga suhtled. Ma täiesti loen selle ette, sest suurepärane leheküljelt 166, kui keegi selle raamatu kätte saab. Ohver on keeruline. Kõigepealt tunned talle kaasa ja võtad osa. Tahad olla abivalmis ja toetav. Kuid peatselt taipad, et ta ei võta millegi eest vastutust. Maailm on temaga ebaõiglane ja kui temaga suhtled, pead olema pidevalt valmis tema vajadusi täitma. Pealegi on vaid aja küsimus, millal ta süüdistab milleski sind. Nii et ütleme niimoodi, et juhuseid ei ole. See, et raamat mulle näppu sattus eile ja et mul oli võimalus seda teile siin seda tsitaati ette lugeda, on kindlasti väga hea illustratsioon kõige selle jutu juurde. Nii et katsume need ohvrid siis välja tuua sellest tema kujutelmast ja võib-olla pakkuda talle midagi muud, võib-olla midagi ootamatud, et ta saaks oma sellest raamist ja fluidumist välja. Aga nüüd tahan ma teile tuua muusikuna ühe video. Muusikaklipid, need on mõned väljavõtted juhtumistest, kus inimesed äparduvad. Nad esinevad ja neil juhtub midagi. Ja nüüd te ülesanne on vaadata seda klippi ja otsustada, kes nendest esinejatest on liider, kes on ohver, kas neid ohvreid ja liidreid on siin hulgas. Igaüks tajub neid asju omamoodi.
ja mida te arvate kõigest sellest, mida te näete, me pärast lühidalt sellest ka räägime. Met het troostapplaus en een altviool uit het orkest kon Jori Bashmet weer. No nii, enne kui me läheme nende valikute juurde väikene analüüs. Ilmselgelt viimane noorherra, kes Ameerika Ühendriikide hümni ajal vaatamata sellele, et taldrikud käest pudinesid, otsustas au anda oma riigi hümni ajal seistes ja kõigi poole vaadates, oli üllatuses ka tema kaaslastele, ilmselgelt ka dirigendile endale ja ma ei tea, kas see oli tal endale üllatuseks, aga selge on see, et see sellest mehest saab ükskord liider, kes otsustab asju ja leiab lahendusi. Kui vaadata neid eelmisi klippe, siis tegelikult võib ju küsida, et noh, kas katki läinud keeltega on tegelikult võimalik edasi mängida viiulit. Ilmselgelt ei ole. Ehk siis siit selline metafoor, et kui ikkagi juhtuvad olukorrad, kus ohjad ei ole sinu käes, siis sa ei saa öelda, et sa ei ole liider, et sa oled olukorra ohver ja sa oled olukorra ohver hoopis teises mõttes. Nii et ega tegelikult see ohvri roll mingites teatud olukordades, see ei ole must valge. See on vastavalt olukorrale, see on vastavalt nendele alamkihtidele, mis tegelikult ümbruses toimub. Võtame seda lauljat, kes pudines maha lava pealt. No ütleme ausalt, kui pilti poleks näinud, ega siis keegi polekski aru saanud, et üldse midagi juhtus, inimene jätkas laulmist. Me saame olukorda ja ohje hoida oma käes ja minna oma töö ja elu ja asjadega edasi, kui me seda vähegi tahame ja kui me tõesti otsustame, et meil on vastutusrikas hetk, me ei saa alt vedada mitte kedagi. Eriti meeldis mulle see esimene timpani mängija, kes pusserdas seal oma nende nootidega, aga milline selgroob selline püsti tõusmine tal sel hetkel, kui ta sai aru, et ta mitte midagi ei ole enam teha, et ta peab lihtsalt edasi, ta peab vaatama dirigenti ja selle loo lõpetama uhkelt ja õiges rütmis õigel ajal, et sa leiad lahenduse, kui sul on keeruline olukord. Nii siis, valik on sinu, mina suudan, kui me otsustame, et me suudame ja me seame oma mõtted selle järgi, siis me suudame neid asju teha.
Kui nagu ma juba eelnevalt rääkisin ja kui me ütleme, et me ei suuda, siis ilmselgelt nii juhtubki, asjad kukuvad käest. Kas ma suudan teha midagi oma kliendi heaks? Mida ma suudan teha oma meeskonna heaks? Kuidas ma suudaksin oma unistuse parimal moel ellu viia? Mõtle korraks sellele, võib-olla võtad hetke, võib-olla peale seda ettekannet või täna õhtul ja mõtled, mida mina suudan. Ja mõtle näiteks homse peale, võib-olla see on mingi keeruline situatsioon või mingi ülesanne järgmisel nädalal ja kirjuta see lihtsalt üles. Ja ma suudan selle asja lõpule viia ja sellega hakkama saada. Kuidas saavutada mõtteviis, et need asjad, mida ma tahan ellu viia, et need õnnestuksid? No, ma räägin teile tegelikult paari oma isiklikku lugu siin. Aasta oli 98, kutsuti mind Vanemuise kontserdimaja direktoriks seda looma, Tartusse luua uus kaasaegne kontserdiruum. Ja mina olin täiesti stereotüüpide kütkes ja ütlesin, et ma ei suuda seda teha, et seda suudab teha ainult üks meeste rahvas, et direktori amet, see kuulub meestele. No, ütlen ausalt, mind õnneks siiski suudeti ümber rääkida ja ma asusin seda tööd täitma, mulle öeldi, et jaa, ja tegelikult kontserdimaja juht peab olema naine, ta peab olema perenaine, ta peab olema nagu kodu hoidma ja kõike seda süsteemi seal meeskonda ja kõike niimoodi üles ehitama. Ma läksin selle mõttega kaasa, võtsin selle omaks ja ma pean tagantjärgi ütlema, et tänu sellele, et üks naisterahvas sai hakkama Vanemuise kontserdimajas, valiti naised ka Pärnu kontserdimaja ja Jõhvi kontserdimaja juhtideks. Nii et tundub, et tegin väikse läbimurde nii see enda kui ka teiste jaoks. Teine niisugune tore näide, kuidas moodi on võimalik mõtteviisi muuta, oli see, et kui siis asusin linnavalitsuses tööle aastal 2002 ja olin vaevalt nädala töötanud, siis Tartu Postimehe peatoimetaja toonane kirjutas ühe musta artikli. Tähendab musta sõna otses mõttes oli musta kasti sees, oli kirjutatud, kui õudne Laine Jänes tuli meile siia nüüd kultuuri ja haridust juhtima Tartu linna, et jumal teab, mis selle asjaga kõik saab. No väga õudne artikkel oli, minu ainus lootus oli sõbrad ütsid, et järgmine päev on see leht kuskil ahjus ja kööb, siis see internet nii väga veel ei levinda, kui väga tahate leiad selle artikliga üles. Ja tuli siis minu toonane nii-öelda juht, Andrus Antsib mu juurde, mina on siis jänes ja ütlesin, nii jänes, löödi siin rebaseks. Ja ausalt öeldes ma võtsin endale selle mudeli, et kui mingisugused asju tehakse sulle ülekohtuselt või näiteks pannakse sind proovile, siis on alati võimalus otsustada, et see oli minu rebaseks löömine, et see oli mu läbikukkumine, et see on minu õppetund. See on see, kuidas ma otsustan asju. Kuidas siis asuda kõigi selle ettevalmistumise juurde? Et alati peaks olema teada eesmärk, sest kui sa ei tea, kuhu sa lähed, siis sa ei tea, kas sa oled kohale jõudnud. Mida sa tegelikult soovid ja mille nimel tegutsed? Ma tulin poliitikast ära ja asusin coachingu teele, sest ma sain läbi coachingu teada, et minu reliikvia on vabadus. Ma tahtsin olla vaba ja coaching ja see valdkond oli see, mis lubas mulle seda kõike, mis andis mulle selle võimaluse, oli julge otsus. Noh, natuke kartsin. Tegelikult tänaseks on paar aastat sellest möödas sellest otsusest ja ma ütlen, et ma igat asja, kui mul tulevad mingid pakkumised, ma mõtlen, kas see annab mulle vabaduse. Ma sõnasin oma eesmärgi, et ma olen õnnelik siis ja õnnestun siis, kui ma saan teha asju, kui ma olen vaba. Ehk siis, mille nimel sina tegutsed? Häälestu, nagu koorijuht. Paneb oma koori paika, viib ühele lainele. Sinu enda võimuses on vastu võtta sinu enda elu puudutavaid otsuseid. Sinu sees on kõik olemas. Sul on teadmised, oskused, kui sul on tahe ja kui sul on suund, siis hakka selle poole liikuma. Ja ilmselge endale kogu aeg korrutada, et ei ole olemas läbikukkumisi. On ainult kogemused, uued inimesed. Uued head õppetunnid. Mitte see pole oluline, mitu korda sa oma elus kukud. Oluline on, mitu korda sa püsti tõused. Ja oluline on see, et sa tõused, see viimane kord on püsti tõusmine. Et see kukkumine ei jää viimaseks. Sa saad alati ümber otsustada, kuidas moodi juhtida oma elu. Et sa saad olla ka paindlik.
tegelikult on rida inimesi, kes võtavad, et võt, mul on siin selline siht, liigun sinna suunas ja ärge kallutage mind sellest kõrvale. Aga teine kord on nii, nagu ma kõige alguses ütlesin, et kui sa oled alati asju teinud ühtemoodi ja nad ei toimi, siis proovi teha midagi teisiti. Ole paindlik. Mõnikord on oluline, väga meeldib üks niisugune tore metafor või lugu sellest, kui sa oled autoga liiva sisse kinni jäänud ja püüad kogu aeg panna seda esimest käiku, et sealt välja tulla, vanasti kõik manuaalid, eks ole. Nii, paned esimest käiku, et hakkad välja tulema ja ei tule, aga pane esimest ja tagumist. Esimest ja tagumist ja kiigu ennast selle liivasest välja. Ehk siis ole paindlik ja sa saad kõikide asjadega hakkama. Millised mõtteviisid on siis üldse kasulikud, et ennast häälestada kõige paremini hakkama saamiseks? Alati tasub küsida, kuidas ma selle asja hakkama saan, kuidas ma sellega hakkama saan, mitte et miks ma seda tegema pean, eks ole. Nii et noh, siin on see selline paradoks, mõnikord on olemas ka selline raamat, mis ütleb, et leia oma miks on ju, et miks ma üleüldse hommikul üles tulen ja mille nimel ma tegutsen. Aga see miks küsimus on ka mitme külje pealt nii-öelda vaadeldav, ehk siis kui konkreetse asja või eesmärgi suhtes tahan seda lahendust, siis ma mõtlen, kuidas ma saan sinna liikuda. Nüüd edasiside. Edasiside on üks uuemaid sõnu ja võib-olla natuke vastandub sellele tagasisidele. Väga palju inimesi on, kes tagasiside saada ei taha. Tagasiside on hinnangu andmine. Mind hinnatakse, öeldakse, kas ma sain hästi hakkama, ei saanud tubli, olid tubli, aga noh, veel saab tublimini ja nii edasi. Ehk siis edasiside on see, kuidas teha veel paremini, mida ma veel saaksin teha, mida ma saaksin ette võtta. Nii et igal juhul ei tasu endale anda niisugust hinnangut, et noh, okei, oli ka. Me otsime uusi võimalusi. Et vesi voolab ka sinna, kust ütleme ühelt kohalt ei saa, mägi ehitati ette, vesi voolab kuskilt kõrvalt, vesi voolab, leiab endale uue tee, kui ma ei tea, lumi sulab, mingi jäätükk on ees, eks ole, ja ta leiab endale jällegi teise tee, kust kaudu minna, nii et mõtle voolavalt. Ja ole uudishimulik, et proovi, et kas võiks veel midagi proovida siin elus. Et mida veel võiks proovida siin elus. Ja mitte iga asi ei pea lõppema täpselt nii, nagu sa olid ette arvanud. Järsku tuleb uusi ja huvitavaid üllatusi. Järsku näed midagi sellist, mida sa pole osanud ettegi näha. Ja päris üks hea õppetund on mulle olnud see, et kui mul tulevad ebamugavad asjad ette, siis ma teen nad kiiresti ära. Ma ei lükka seda edasi nädalat või kaks ja otsustan, et ma teen selle asjad ära, siis ta on tehtud ja võib-olla on natuke ebamugav alguses, aga pole hullu, saame hakkama. Usu endasse. Positiivsed uskumused aitavad ja igal ühel on omad positiivsed uskumused. Sa võid uskuda, et ma saan hakkama kõigega, mis ma ette võtan. Sa saad uskuda sellesse, et kui miski on õnnestunud ükskord, siis ilmselgelt õnnestub see kunagi veel. Ja sul on võimalik ka luua endale õnnestumise mudel. Aga selle õnnestumise mudeli juurde me veel täna jõuame. Ma mõtlesin, et ma annan teile koduse ülesandega, võib-olla me jõuame seda siin koos läbi teha. Nii et vaatame paari slaidi pärast, kuidas moodi siis seda mudelit endale teha. Nii. Mul on jäänud siit tõesti üks jutt veel rääkimata ja see on üks niisugune ohvri lugu, mis ütleb, et kas ma olen piisav. Ohver tihti lugu ütleb, et I am not enough, ma ei ole piisav. Kas ma ühte või teist asja hästi korda saadan, kas ma olen piisavalt ilus, kas ma olen piisavalt tark. Võrdlen ennast paljudega. Internetis on meil suur materjal, mis annab meile, et meie mudelid või eeskujud võiksid sellised ja sellised olla. Me võrdleme ennast nendega. Ja inimestel on alailma selline tunne, et ma pole võrdne, et ma tahaksin olla samasugune nagu teised, keda ma siin internetis näen. Aga ma ei ole. Ja sellepärast ma ütleks nii, nagu ütles Ärni seal suvitajates,
Smuulis huvitajates. Et ära sina ise oma elu keeruliseks ela. Ära mõtle ennast mõttetuks, ära mõtle ennast alaväärseks, ära mõtle ennast ohvrimeelseks. Sest ohver ei anna teistele andeks ja anna andeks ise endale. Tegelikult on ohvri elu erakordselt keeruline, raske ja kurb. Nii et I am enough, patsutad endale õlale ja ütled, ma saan hakkama kõigega, mis ma ette võtan. Ja nüüd me jõudsimegi koduse ülesande juurde ja kirjeldan selle ära, te võite seda kohe kaasa mõelda. Mõistlik on endale võtta üks õnnestumine. Mõtle ühe asja peale, mis sul on elus erakordselt hästi välja tulnud. Kas ta tuli spontaanselt või ta tuli ettevalmistunult? Mõtle. Vii ennast korraks sellesse aega, hetke, ruumi. Mis siis toimus? Mida sa kogesid? Mida sa nägid? Mida tundsid? Võib-olla keegi tunds lõhna, mingit head lõhna. Millised inimesed su ümber olid, kuidas nad sind vaatasid ja mida sa neile ütlesid. Püüa kirjeldada, kuidas täpselt sa selle õnnestumiseni jõudsid. Kasutades kõiki neid meeli, tundeid, pilte, värve, mida sa näed enda ümber. Ja loo endale õnnestumise mudel. Kuidas sa valmistusid? Kuidas sa hommikul üles ärkasid? Mida sa selga panid? Kas sa jõid kanget kohvi või hoopiski teed piimaga? Mis aitas sind selleks õnnestumiseks kõige paremini ette valmistada? Tahtmata sind segada, ütlen, et üks minu niisugune õnnestumise mudel, näiteks enne esinemist, on see, et sa näed juba oma auditooriumit, nagu mina näen teid siit läbi ekraani. Enne auditooriumite tulekut hingad sügavalt sisse, vaatad, viskad pilguga üle inimeste, jääd rahulikult neile otsa vaatama ja alustad. See on aidanud mind. Ja nüüd sina, ole hea, paljunda seda mudelit ja kasuta oma mudelit nende olukordade puhul, millal sa seda vajad. Ja me oleme lõpusirgel, kui alguses rääkisin draakonist, siis siin on lõvid. Kes on puuris? Kas inimesed või lõvid? Oleneb kust poolt vaadata. Kas me oleme vabad? Või me oleme puuris? Me saame ise otsustada. Kas praegu puuris olla on vabam, kui olla vabaduses? Ja selle slaidiga ma tahan öelda, et asjad pole mitte alati nii, nagu nad näivad. Asjad on palju mitmekihilisemad ja alati sõltub vaatenurgast, kust poolt vaadata. Kas sa oled ohver või liider? Valik on sinu. Ja ma tänan teid tähelepanu eest. Olen personaalse arengu coach, hea meelega. Võtan teid vastu ja esitan teile küsimusi, mida te ise endale esitada pole osanud. Aitäh!